Ныббар мын. Кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйы къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс.